nemal. Hej? Cíl nebude, nikto nebude behind. Skli konektor. Je na Ačku, jeden na CT alebo na... CT. Čo? Schody. AC. Mám ho zabiť? Naj to, jak tak. Ale tak to není ace. Je? To bude tvoj prvý ace, ak to dáš? Palác. Dal som mu ani hit. Pohodička. Nebuď horný. Ace!